bazen soktu da kanka kıymaz bana. Қош келдіңіздер. Қалайсыңдар, мейірбайдың бүгінгі көңілдеріңізді кімдеріңіз көрдіңіз таңызда. Достар, бүгін менде өте күшті және болады және де өздеріңіз көріп тұрғандай. Бүгінгі мен қонағымдай. Мамасы Анара. Және де бізде алдыңғы прошлый челлендждегі осындай куртка бар, тамақ бар, уже мама бар. Яғни бүгінгі біздің челлендіміздің аты біреудің қолымен тамақтанамын, иә? Иә, бүгін Аружанның қолымен тамақтанатын болам. Йогурт ағызып төгізеді точно. Хлопья тоже ағызып төг тамзат. Банан, you know, пирожки, пирожок с картошкой. Мен сіздерге уәде бергендей, бұл челлендждің екінші частын сіздерге аламыз. Енді мама, сіз мен қалай сезінгенімді білетін боласыз. Бірақ мен өзімді ретінде призгілеймі, поэтому мен постараюсь прям аккуратно. Сөйтші аккуратно беріш, пожалуйста, да қайты. Сондықтан да осы видеоға. Қорқып тұр мен, уәде берерімді беріп беріп, ап, Аружанға түсем деп алдым да уәде бердім ғой сіздерге. Сіз еще, ой, қоймай. Сіз еще, мен яқта сіз болсаңыз, ой, қош деп, алып аузыма тығатын тұрады. Сол кезде өзімше анда сезінбеп едім, мынау бүгін сүреп әкелді ғой, давай түсем деп уәде бергенсіз, түсеміз де түсеміз де. Түсуге тура келіп тұр. Вот, так что сіздер лайк басуды ұмытпаңыздар. Болса біз бастаймыз, кеттік. Ең алдымен біз мына куртканы киіп алайық. А, менің қолым болады ғой, иә? Иә, сенің қолың. Я мен қалай көрем? Басым ішінде тұрады. Ей, басыма тықпаса отыр. Ойбай. Ей, ей, ой, тоқта. Қалай? Осылай ма? Тоқта, мен алдымды не қылып алайын. А, да, ол. Я ничего не вижу. Ойбай, андай бүкіл не болып қалды. Астыңыздан кіріп кетсем. Әкеңіздер мә, менің қолым вообще ішінде қалып қой. Сен деген бәрін жаппаса, ол кезде сен демаламай қаласың ғой. Саған ауа жетпей қалады. Ойбай, мынау қазір бәрін төгіп қанды ішеді мынау атыша. Басың сыртында бола ма ішінде? Мен ішіне тыққам. Мен кіргізілмей жатыр ішін басыма. Ау. Басын сыймай қалды. Сіді ма? Нормально ма? Нормально. Так, келесі ба? Тоқта, бері жақында ба. Тоқта, ойбай. Ей, ойбай, сарт еткізіп қоя салған қалай кетті, Мұстапа ұқсап. Мынау қасық. Иә, екі қасығым йогурттым. Ааа, тығып жүре жаздады қолым. Давай сен бірінші обычный бананнан бастай. А, қолым шығармауым керек қой мені. Қолым шығармауым. А, сокты оқып қояма деп, соны ойын деп. Так тяжело, реально. Да, тяжело мекен. Ауа жетпейді еще. Ну, қалай ашылады? Нормально ашылып жатыр. Айбай, ана жерін жегізейін деп тұр маған. Уф, қатты тыш. Жерге тастай салам ба деп қорқып кеттім. Ойбай! Бала мен йогурт күшті кетеді. Төгіп алма, е! Сен болады. Айбай, айбай, мама, алдыма төгетін сияқты. Айбай, мам, терісі ұстап, ей! Жедім.
Өзім қасықты ұстап амаза мынау. Айбай! Мынан қайтып шыққысы екен маған сұқысы. Ямай, ямай, самабай. Мама! Көттің ба? Төкпедің, төгесің қазір. Тұра берсін түсі жүрді. Көтер! Хопя, дымыну амайды маған толтырып бер батыр еді. Ажағында үстіме төгілді қарачы көлігі ма. Көрәлі? Көтер. Көтер. Күшті ба батыр да қойады дейді. Пирожок жөндейді. Бірақ бір-біріне араластырып. С капустой, что ли? С капустой? Ұнамайды маған. Ұнда біткен жоқ. Так, сіз кушайте. Нан тесті қойылды. Это я понимаю банан, да? Так, ашаймыз. Йогурт қайыз? Қасында. Әй, ол емес. Қолын тұғып алу немекен, мүмкін бекен? Иә. Айбай, жегізейін деп атсың ба, жай ұстап тұрсың ба? Нет, қасықта білейін, кедіріңіз. Топтым не разрыв? Ішті. Қаққа қойын ба? Жерге деп қоғыр, столдың үстіне қоя бір. Так. Төгесің. Бақылды ма? Бақылды. Үстке тұқпасаң болды. Тоққа үстке тұқпасаң болды маған өзі. Теперь пирожок. Это банан, где пирожок? Ладно, давай спатьем. Еще. Көп жамайма. Пара пирожок. Все, откусили? Да. Где мой йогурт? Пирожок банан кетті, бір-бірімен. Батырыз ма? Иә. Короче, все. Теперь... Ар жағында пирожки. Бер жағы банан не ба батыр? Үшінде көп бәрі? Бар. Төгілді бар? Төгілінде бар. О, ойна, шеше көптегі бұды бар, іше салып. О! Үшінде бар? Ой, бәрі! Так, все, спины, да? Толк подкинь, жок, брак. Очень прекрасно идет. Так, мы йогурт спили, но там так теперь вот это.
Ойбай, мама, простыли в этом. А где мы? Куйлегом ты болгана. Не дотягивай, да? Жанның қызын қинадау мына. Ха? Мен не енді? Мен аға біреуін жей алмай жатып, біреуін тыққыладым ғой. Жері, ой. Мұстапаға обал екен ғой. Мама, куда ты? Где ваш рот? Маша, сук, ты до конца кымаш пара. Аз қызым ауып бітті.
Ай, қортыма. Алдындағы жеп алайын жұрты жатыр жұм. Мен саған сөйтіп істедім бе? Я! Даже худше. Қой розының суы болған жоқ. Вот здесь. Я, бра. Бетімде капуста тұрды ғой, білесің бе, пирожкидің. Ой, мынаны ауызыңызға тыға салдың былай. Тыққылап, ұрғылап жатыр ғой. Айбай, мама. Ну теперь вы знаете, кого мы. Всем біздің видеомыз аяқталды. Егер сізге осы челлендж ұнаса, комментарияға тағы үшінші жарысты жазып кетуді ұмытпаңыздар. Мама, сізге қай жеріңізде қиын болды? Маған ба, мына соқты бар қоғанда, тоқтамай құйдың ғой, бетіп құя берін, құя берін, сол кезде не ары кетпет, не бер, бұжы бұлай қарай шық бетен ма деп қорқып кеттім ғой. Короче, құйылды ол, мына сүтіме соқ құйылды, потом сен мына тамақты сүтін алдың ба, егіме бетіп төге берді, төге. Егіме етпей бет жейін десем, егіме беріп жатсың ғой. Мына аяғыма бердің бір уақытта тамақты. Аузыңызға беріп жатамын деп ойлап отырмын ғой мен. Егіме бет кетіп жатыр ғой тамақты. Ең оңай қандай болды? Ең оңай, ең күштісі банан болды. Банан мен йогурт қиын болды. Йогурт түсіп кетеді ма деп өзім бірінші жеп алдым. Ең оңайы мына банан болды, сосын пирожок болды, екеуі болды. Ең қиыны сок пен мына екеуі болды, короче. Сок ең жаманы сок болды. Еще кола құйып алғанмын ғой, өзім құйып алғанмын ғой, кола мен кішкене оңай болады деп. Алдыңғы челленджден мұғалім ең жаманы болғаны ролтон ба? Аружанның алдыңғы видеосын көріп кетіңіздер, ссылкамен қойып қоямын төбеге. Қайта клубника жоқ, менде қызыл болып кететін едім, хорошо что клубника алмадық. Все, осымен біздің видеомыз аяқталды. Егер сіздерге осы жерден сабақ алатын болсаңыз, ұмытпаңыздар, лайк басып қойыңыздар. Пока-пока.